Benim için çok çeşit çay içtiğim gün olsun. Bu tarihi buraya atıyorum. Vahit Hello. Bununla balık avlıyorlar şu şekilde. حبيبي من تحت شفتك على شفاي طيب وكل مرض ما يضل بي اهلا وسهلا فيكم دشتاشتي Merhabalar arkadaşlar. Huzistan eyaletinde Şadıgan şehrinin bir tane köyündeyiz. Bu köy haritada kayıtlı değil ama çok güzel bir tane Bumgerdi'deyiz şu an. Yani etrafı göstereceğim, size bayılacaksınız. Şöyle Mozif'te oturuyoruz. Abimiz buranın sahibi. Abimizin adı Merzuk. Bize çay ikram etti. Araplar çaya şeker atıp getiriyorlar. Eğer çayınızı karıştıracaksanız bu kaşığı çıkarmanız lazım. Çıkarmazsanız çok büyük bir saygısızlık oluyor. Bu bölgede Araplar yaşıyor. Şimdi ben size etrafı göstereyim. Şuraya bakar mısınız? Efil efil esiyor. Bu taraflara gelirseniz mutlaka buralara uğrayın. Şuna bakın. Bu askılık. Eskiden böyle askılık kullanıyorlarmış. Hamak var. Burada başka bir tane mozif var. Bu mozif suyun üstünde. Altı su. Burada ateşte çay yapıyorlar. Koruma bahçelerinin içindeyiz. Bunlar hurma yapraklarından yapılıyor. Doğal bir ortam. Ben şunlardan almak istiyorum. Bakın ne kadar güzel. Sofra. Amu Merzuh, çend saletune? Mene? 67 سالش. 64 سالش. 64. آها. شمسی رو داره میگه 1337 متولد شده. آها. چند سال اینجا زندگی میکنین؟ چند سال سکن هم؟ اینا 34. آها 34 سال اینجا اومدی. 34 زندگی میکنم. آها. که اینا رو درست کردین خیلی قشنگ شده. اینا ششمین مرحله است چون هر 3-4 سال یک بار چون اینا من میدونم حالا یه گل چم یه وقت جدا بنت تقریبا 6 بار این ششمین باری که تو این 34 5 سال هر 4 5 سال خراب میشه باز تجدید بنا میشه فکر می کنم این چیزی که طبق حالا گفته خود آقای مرزوق که به من قبلا گفته این ششمین مضیفی که داره ساخته میشه یعنی 6 تا 4 5 تا حساب 4 5 سال حساب بکنی تقریبا همون 34 سالی که ایشون داره میگه بعضی کم بیشتر درسته ولی ششمین مضیفی که اینجا داره ساخته میشه خیلی اینجا رو با سلیقه درست کردی. سلیقه؟ خیلی با سلیقه. واحد حلو. جمیله. اون واحد حلو. متوجه میشه؟ واحد حلو. واحد حلو. خیلی خوبه این تمیزی. Şimdi biz hurma bahçelerinde gezeceğiz. Burası çok güzel. Enerjisi çok yüksek. Çok sevdim. Gidelim. Oğlunu gidelim. Oğlunu gösterecek bize.
Buranın emniyeti çok yüksek. Çok güvenli bir bölge bu köy. Hatta Şadigan'dan uzak olmasına rağmen bayağı bir güvenli. Selam. Selam. Huvin. با اجازه تفضل عيني انا ما اعرف احكي عيني ان مال امنه حرمتون خوش بخت باشین این هم سنتی اها خیلی قشنگه تعال بکن تعال حسن دلن اکسل حسن حسن بکن حسن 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 Selam mama. Selam. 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 La havle illa. خذيها الدارج خذيها منا خذي روحي روحي الدارج تعال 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 عربتش ده gel demek bunu biliyorum güzel Müzik. Burası da misafir odası. Amcamız ne kadar sıcakkanlı. Evini gezdiriyor. Yine zamanı evvel, zamanı yine moder, yine zene evvel mene. Ay yine tepang, yine. İngap, hemen. Muhtaç mı yine? مسیه سی. خوش. این خوب. پسرتونه درسته؟ حالا می‌نیم بیمش. مار برا نتلاع. دیدیم. معتز شو خبر برا؟ ای سی. دام معتز. ای دام پای قدیمش. شونارا بکن. Bellek kahveler bunun içinde Aynen. yapılıyor. این هم دمپای قدیمیه که از درخت نخله این برگ نخله هست میبرنش باش دمپای درست میکردن از دور قاجار به وقت چون دیگه دمپای وارد بازار شد این تقریبا بهش میگن کاوکاب داره تولید این روستا اصلا تولید این اقامتگاه اینه المانش و تولیدش دمپاییه که خود ابو معتز درست میکنه خوزستاندکی کویدکی امدرده بی کشده شویله چای کهوه یپما یری اولیو برسی میسافر اداسی اولیو معتز خلا خلا شوفه این معتز که اینه اینه اضحك اضحك وای موزیه اضحك سلام سلام امو مالك بابا اضحك تازه تو قاعد تو قاعد جنان بونونلا بالك تشوفه یه تو شد کار انا خواستم برم تو ببینید کار باشه اسمش چیه فاله فاله با دست با تو عمق 2 متر رو میگیرم و ماهیای 5 کیلو 4 کیلو من که اینجا همینجا توی رودخونه میگرفتم با این شکار میکردم سلامون علیکم خسته نباش ریاض پسر مرزوقه تو کنون تشتغل این تشتغل تو شغلت نمو بسلم علیه شنو وقت درسالت الله یه دیروز هم هیچ چی دارین درست میکنین؟ جاتی سلم نکس سوال جا تشویل اها توالت یپیو بارمش سلام خوبی؟ عزیزم اسمت چیه؟ لامیا لامیا؟ چقدر اسمت قشنگه سلام نک <تص->
Şimdi Şadigan şehrinin Demirciler Çarşısı'na geldik. Selam. Burada çalışıyorlar. Buna fale diyorlar Arapçada. Bununla balık avlıyorlar şu şekilde. Bakın. 5 tane dişi var. Burada deşti satıyorlar bu Arap kıyafetleri. Bu kıyafetler çok rahat oluyor. Burada kumaşları var. Renkli renkli. Şadigan şehrinin en büyük şairiymiş. از خود شیر بلدی؟ بله ازش شیر یه شیر کمی یه نخلاتی وفا حالی تمام چند الیحیب ما قیر درب الشوق یسلاک الیحیب ما قیر درب الشوق یسلاک بدونک ما دقیق القلب یسلاک لجل جیتک زرحت الدرب يسلاك وعليك تشموع لك من تمر بيه صدبر بدي كردي ديدي سمرش را خوبي چي بدي داش كي يك بار نكردي احسان ما شاء الله نحين وصار شربي بستكان ليش تقول لهلك بستكان انت القرب تخدك علي الله الله يا نخلات الوفا حالي تمرشن حسافة يومنا راحت رياح الغدر ما ردنا تمرشن بعواصف وبلا تحثر جن سوية إذا أنا خليلك وانت خلي بغناي ليش عقبك وانت خلي خليلك حياتي وانت خلي حياتك إلك بس لتقوم بي تمرضت وسعد مرضي على شفاي طب لندن فلا يقدر على شفاي حبيبي من تحت شفتك على شفاي طيب وكل مرض ما يضل بي اهلا وسهلا فيكم في محلات وجد السكراني Araplar şiire çok önem veriyorlar. Nereye gitsek Arap bölgesinde her şeyi şiirle anlatıyorlar, şiir okuyorlar. Yani Farslar evet şiire önem veriyor, şiirde gelişmiş ama Araplar hayatlarında da normal hayatta da yani devamlı şiir okuyorlar. Burada da deşti kıyafetinin terzisi var. Selam. Selam. Hastane başın. Memnun.
Şimdi Beştaş kıyafetini giymiş. Beştaş değil. Beştaş. Şimdi dikiyorlar. Tecmin al-Felahi. Niye? Halkatur mezmez. Şoma Ertuğrul'la es kocamış nasıl? Şah bilmiş idi ya. Tarihi şu konuda mesela. Aliye, Aliye. Dakimet. Bir hizmet başım. Eyle memnun. Muhafak baş. Zihniyetine taşıyacağız. این وسیله حرس نخله که بهتون گفتم باش دمپای به نام کاوکاب کاوکاب با این عکفه بهش میدن با این میبرن کرب آماده میشه قدیم کرب رو با عنوان دمپای استفاده میشه من کاوکاب شادگانی میشه من کاوکاب الان داره تیز میکنه سنه باید اینجا این تو دون فیلم من حده احده و عرفون فلاحیه شکرم بسه و بعد تعال اکویا ما تعال ما تعال بریم برای حرس مطرون بحشی ما که درست بود یا پاس بسید حرس عالمی Thank you.
bölgede çok güzel, çok farklı köyler var. Şimdi Elva adında başka bir köye geldik. Bir bakalım burası nasıl. Selam. Selam. Kubin. İn Farsi şam kubi, Arabi şam kubi. Ali. İnim Aliye. Selam. Kubin. Şavana bu Ali. Şadegan Turizm Müdürü ile bu köyleri geziyoruz. Çok zahmet veriyor bu köyleri turizme açmak için. Çünkü buranın halkının geliri yok. Bundan gelir kazanmalarını istiyor. Şöyle bir şey var. Şadegan Turizm Müdürü çoğu yerde cebinden harcama yapıyor. Çünkü eğer başkalarını bekleyecek olursa hiçbir şey yapamayacakları için çabucak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çünkü bu bölgeler çok mahrum. Bu insanların para kazanmaya ihtiyaçları var. Ve buralar gezilecek yerler olduğu için turizmden para kazanabilirler. Wow. Burası çok güzel. Şimdi yemek yiyeceğiz. Maklube yapmışlar. Çapşırdı. یوار سرخ میکنه اینا رو بعد میذارن زیر به جای تهدیگ بعد برنج میریزن روش بعد که آماده شد دوباره چپش میکنن چون چپ میشه میگن مغلوبه پیاز آب پس شده گوجه ادویه مخصوص هویج میزنن چه میدونم حمله çok yedim içinde kepse baharatı var yani buna biz kepse diyoruz ama burada maklube dediler Maklube değil ama. Çünkü benim Lübnanlı Suriyeli arkadaşlarım var. Onlar kepseyi böyle yapıyorlar. Yani baharatı da tam olarak bu. Ben de maklube yapıyordum. Maklube böyle olmuyordu. Ama bilmiyorum. Ama tadı çok güzeldi. Bayağı iyiydi. Ben bu kadar yemiyordum. Çok yedim. Aşırı yedim. Hurma bahçelerini gezmeye gidiyoruz. Ne kahve mi kahve? Selam. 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 Burada ekmek pişiriyorlar. Bakın asıl olan şey bu. Tütsü yakmışlar, nargile var. Şimdi belle kahvesi içeceğiz.
var. Kendini telefon kılıfı yapmış. Fotoğrafını. Şimdi bize kahve veren abi bu. Hatay'ındayız. Kavun getirdiler. Kavun o kadar tatlı ki size anlatamam. Bu da körfez kahvesiymiş. Körfez yani Haliç diyorlar da Haliç'in anlamı körfez demek. Çok güzel kokuyor. Rengi beyaz. Kokusu çok güzel. Arapça'da buna çay karak diyorlarmış. Sanki adı Türkçe gibi değil mi? این چای چیه؟ این ترکیبیه. توش چی داره؟ زعفران و هل و زنجفیل و دارچین و خیلی تنوع چایتون هم زیاده. دمنوش چایه؟ دمنوش، این دمنوش. ما بهش میگیم خام. اسمش رو گذاشتم استاد دمنوش. Bitki çayı. Aynen. İçtim yani salladım bitirdim daha içmedim. Şimdi bakın eşim için oturmadı. Kadınların önünde eğiliyorlar. Kardeş olmak için iç kere içecek. Diğe beraber şodan. Diğe beraberim. Artık kardeşler. O kadar çeşit çay içtim ki anlatamam. Çok fazla kahve çeşidi vardı. Şimdi bu da başka bir kahve. Bugün 18 Mart. Benim için çok çeşit çay içtiğim gün olsun. Bu tarihi buraya atıyorum. Çok çeşit çay içtim. Şimdi bir şey fark ettim. Araplar çok fazla yemeye, içmeye önem veriyorlar. Ve yemenin, içmenin bir adabı var burada. Benim çok dikkatimi çekti. Çünkü ben Bender Abbas tarafından geldim bu tarafa. Orada hiç böyle şeyler yoktu. Hatta tatlı bile yoktu. O yüzden buradaki bu adab benim çok dikkatimi çekti.
Mesela sofrada mutlaka hurma olması lazım. Bender Abbas'ta da hurma var mesela. Herkesin evinde var ama kimse sofraya hurma koymuyordu. Ya da mesela çayı nasıl dökeceksin, nasıl temizleyeceksin, nasıl kalkacaksın, nasıl eğileceksin. Hepsi adapla. Hadi bakalım, şimdi bunun tadına bakacağız. Çok kısa, çok güzel. Ne mi kadar aşkı? Süt var sanki. Salep, dare. Salep. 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 Ne? Salep, azbat zaman var ruba. يعني رباح دارا رباح دارا رباح كوشاز رباح كوشاز هذا رباح تو ايش اسمه قال انا عربجه ده تلكي demekmiş رباح دارا رباح دارا ne diyor içinde ne olduğunu tam olarak çözemiyorum ama tadı çok güzel. Oo çıkadı hoşmezsiz. Yumuşak bir tadı var. Sen bugün de size biraz da olsa Arap kültürünü yansıtmaya çalıştım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.